Makosana pano nde akubanja kwa malemo a Eso Kanyenda amene amadziwika ndi dzina loti Black Mamba ku masewera ampira paja anamwalira pa 2 December 2025 posatira ndi imfa imene inabwera chifukwa cha matenda a kansa imeneyo ndiye kuti ndi ya liver. Paja iwowa anamwalira ku Mangalande kumene kuti ndi ku United Kingdom. Ndeno chimwalireni akubanja anangozafotokoza kuti azafotokoza bwinobwino msogolo muno nthawi imene thupi la malemo a Eso Kanyenda azayikidwe m'manda komweko ku Mangalandeko. Nde pano abwera kuzafotokozera akuti malemo a Eso Kanyenda azayikidwa pa 4 February 2026. Manda ake ndekuti ndi akomweko ku United Kingdom ku Manchester City. Ndeno tupa jambuyomo akubanja amazafotokoza kunena zona kuti ngati pangakhale ma communication okhuzana ndi mwambo wa maliro amenewo anasankha woti aziyankhulira akubanjawo ndi amene amayankhulira amenenso abweretsa uthenga umenewo amene watu ndi Averi Nyirongo amene wasoto ndi wapampando wa komiti imene ikuyendesa mwambo okhuzana ndi maliro amenewa. Ndi iwo akufotokoza kunena zona kuti maliro azayikidwa ndi kuti pa 4 February monga metafotokozera kale. Ndeno ma details ena okhuzana ndi mwambo umenewo azabwera kuzafotokozeranso bwinobwino msogolo muno. Komano chimene amalawi angadziwe ndi chonena kuti tsiku loyikidwa m'manda ndi kuti ndi limene la pa 4 February 2026 kumeneko ku Mangalande ku Manchester City. Ayi ndithu makosana zosayenda malemo Eso Kanyenda anapita in that way. Komano paja tikatengano brief background ya amenewa a Eso Kanyenda ndi player amene anathandizira dziko la Malawi mu nthawi imene ndithu amasewera ku timu imene ya Flames. Komanso paja anasewerapo ku maligi osiyanasiyana ku maiko akunja. Paja amenewa anasewerapo ku dziko la South Africa ku matimu ochuluka kwambiri. Kuchoka pamenepo anapitanso ku Mangalande kumeneko anasewera mu matimu aku Russia, matimunso angapo. Komanso ndi player yekhayo amene tithanona kuti professional player amene anasewerapo mu ligi yaikulu ya ku Mangalande ijatu imene imadziwika kuti Champions League. Ayi ndithu zosayenda koma pote china chilichonse Mulungu amakhala kuti anachikonza muyenderanso ndi nthawi yake. Tingoti mzimu wa Eso Kanyenda upitirire kuusa mumtendere. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tikufotokoza kunena zona kuti akubanja la malemo a Eso Kanyenda Black Mamba abwerano kuzafotokoza tsiku limene thupi la malemo a Eso Kanyenda ayike m'manda ku Manchester ku United Kingdom, limene potengera ndimene akufotokozera akuti pa 4 February 2026 ndi pamene akayikidwe m'manda. Ngati maganizo amene alipo mutafotokoza comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Sewale upanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malaya News 18 ndi chungati nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitakupezani mosavuta.